يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакхаволча Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا, йоах лакхаволча Дала. Хьалбаьнна болаш бола иман дилларгахьа, бусалба дина чу хьачубаккхаргахьа, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьабаларгахьа, цу Пайхамарца иман дилларгахьа, цунна уллув оттаргахьа хьалхабаьнна болаш бола, хьалха дӀабаха болаш бола мухӀажираш, ансараш, Маккара Ӏобаьхкараш а, Мадинате Маккара Ӏобаьхка болаш бола асхьабаш, хьатӀаийцараш а, берригаш Пайхамара асхьабаш ба-кх уж. Иштта болаш бола уж къонахий, царца никъ лаьца, царна тӀехьа дӀабаха болаш бола, шоай дог цӀена Даьла духьа, из Даьла дин бахьан долаш, дог цӀена, искренне яхар да из, дог цӀена яхар. Царна тӀехьа тӀаберза болаш бола бусалба нах я, йоах. Цар динца дӀанийсбенна, цар наькъа тӀа дӀанийсбенна болаш бола уж, رضي الله عنهم ورضوا عنه, лакхаволча Даьла царна раьза хиннав хьона, йоах. Кхоана къематдийнахьа АллахӀ раьза хургва царна, АллахӀ раьза хинначул тӀехьагӀа цу АллахӀа уж ше раьза баргба, йоах, уж нах. Уж раьза хиллалца царга хьожаргва-кх АллахӀ, йоах, кхоана къематдийнахьа уж къонахий, уж нах. وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار, йоах лакхаволча Дала. Иштта лакхаволча Дала царна ялсмаленаш кийчъяьй, уж ялсмаленаш мишта я аьнна аьлча, шийна лохе чугӀолла хий тоатолаш лелаш я, ялсмаленаш я царна Дала кийчъяьраш, йоах. خالدين فيها أبدا. Даиман цу чу хургба уж, цкъа цу чура арабаргбац уж нах, йоах. ذلك الفوز العظيم. ЧӀоагӀа йоккха, геттара чӀоагӀа йоккха докъарло я-кх из, йоах лакхаволча Дала. Иштта цу наькъа тӀа саг дӀанийсвенна, лакхаволча Дала цунна цу тайпа болаш бола бекхам бар, эггара доккха долаш дола ниӀмат да из, эггара йоккха йолаш йола докъарло я из, йоах лакхаволча Дала. Цу бакъдолаш дола дина тӀа нийсбенна болаш бола нах шоай тайпа белгалонаш йолаш ба уж. Харцон тӀа нийсбенна болаш бола нах шоай тайпа белгалонаш йолаш хилара тара. Бакъдолаш дола хӀаман тӀа нийсбенна болаш бола бусалба нах, цар белгало ювц лакхаволча Дала. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا, йоах лакхаволча Дала. Уж бусалба дина чу хьачубаьккха болаш бола, бусалба хила гӀерташ болаш бола нах, йоах Пайхамара асхьабашка лакхаволча Дала. Шо нийсденнача беса, бакъдолаш дола дина тӀа нийсбала хьажа, оаш иман диллача беса, шун дар санна Ӏакъидат хьалха даьккха, шун дар санна дог тешадар дӀаоттадаь, нагахьа санна уж дӀанийслой, тӀаккха бакъболаш бола наькъа тӀа дӀанийсбеннаб уж, йоах лакхаволча Дала. Цо хьа фу гуш доаккх аьнна аьлча, моллагӀа бусалба нах башбаьннача метте цхьа хаттаргахьа, уж бусалба нах Пайхамара асхьабий лара дӀабаха безаш ба уж. Пайхамара асхьабаша кхетадаьча беса, Пайхамара суннат тӀа дӀанийсбала безаш ба уж. МоллагӀа хьадис хьадеча хьайга, е Къуръан аят деча, хьайна дагадехача беса кхетаде йиш йолаш вац хьо из. Пайхамара асхьабаша мишта кхетадаьд из, табиӀунаша мишта кхетадаьд из, атбаӀу табиӀин цар мишта кхетадаьд из. Нагахьа санна цар лара тӀера хьо воале, тувлавала сахьат дац хьа. Из бахьан долаш, укх умматага тувлаенна тоабаш дукха хиннай. Тахан замангахьа уж тоабаш, бусалба дина чу хинна йолаш йола уж тоабаш, цар цӀераш йовз наха, но цар Ӏакъидаташ довзац. ТӀаккха воагӀачо, вочо шийна дагадехар дувц. ВоагӀачо, вочо шийна дагадехар дувц. Хьанехкаш, манехкаш яхаш, тоабаш хьахьежаш бусалба дина чу йолаш йола. ВаллахӀи, из цӀи йоагӀачунна, ца йоагӀачунна из цӀераш ӀотӀаехкаш, бусалба нах бекъа гӀерт нах. А бусалба нах бекъабала йиш йолаш бац. ХӀана аьлча, Даьла Элчан суннат тӀа болаш бола нах, уж бекъабала йиш йолаш бац. Дина моастагӀаша къахьег уж бусалба нах бекъа аьнна. Дина моастагӀий бий, бе бац из, тайп-тайпара ба дина моастагӀий. Цхьабараш дӀахьо баге дӀалелаяр мара, хабар царна дий, динца моастагӀал деш ба цхьабараш. Цхьабараш шоашка кхаьча долаш дола доал дий тахан укх дунен чу, кхаьча долаш дола доал. Цу доалага хьежжа, дий хьона, ший низага хьежжа бусалба дина моастагӀал деш ба. Цхьавар шийна дӀа цхьа дунен пайда баккха гӀерташ ва. Цхьавар ший фу дувц цо ховш ва. Берригаш, дий хьона, дина моастагӀал деш нах ба уж хӀанз вай хьехабераш. Цар целаш цаӀ я цар. Массанеца целаш цаӀ я цар. МалагӀа я цар? Иштта кхоачаш йола моттиг дин дохаде гӀертари, дин хувца гӀертари, дина духьал балар мара кхы никъ бац царга. Из бахьан долаш бусалба наха довза деза, довзаш дола хӀама ший долча беса довза деза царна. Кегийна къамаьла тӀехьа балаш яц уж. МоллагӀа шоашка хьаоалаш дола хӀама Ӏилманца. Хьал Ӏилманца. Дала фу йоах, Элчано фу йоах, صلى الله عليه وسلم. Цу хьалха дӀабаха болаш болча боккхийча имамаша фу аьннад? Цар кхетам мишта хиннаб, пайхамара асхьабаша хӀама мишта кхетадаьд? Къаьстта Ӏакъидат хаттарашка. Ӏакъидат фуд? Дог тешадар да из. Дог тешадар. Вероубеждение яхар да из Ӏакъидат яхар. Имам Ибн Раджаб яхаш хиннав, боккхий имамех имам ва из. Цо йоах: أول اختلاف وقع في هذه الأمة وهو خلاف الخوارج للصحابة. Эггара укх умматага хьалха йийжа йолаш башхало хаварижаш яхаш болаш бола нах бий, да, пайхамара асхьабаш дийна болча хана арабаьнна нах ба уж, даже пайхамар дийна волча хана а, царех керттера саг хиннав-кх араваьнна. Ала. Эггара хьалхара башхало я из, йоах, бусалба наха юкъе яьнна тоаба я из, йоах, хаварижий тоаба. حيث أخرج الخوارج عصاة الموحدين من الإسلام بالكلية. Цар даьр фуд хой хьона, йоах? Ӏаьса болаш бола бусалба нах бий, доккхий къинош деш болаш бола бусалба нах, уж бусалба нах дин чура арабаьхаб цар, йоах. Дин чура арабаьхаб. Саго доккха къа даьдар аьнна дий, кераста ва хьо оалаш хиннад цар. Доккха къа дича. Керастал дича-м пайхамара асхьабаш оалаш хиннад кераста ва хьо аьле. Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, закат лургдац оаха аьнна юхакхийтта болаш болча наха такфир даьд Абу Бакр Сиддикъа, رضي الله عنه. Цунца барт а тайнаб берригаш пайхамара асхьабаш. Ӏумарца юкъе волаш, Ӏусманца юкъе волаш, Ӏаьлий волаш, дӀахо болаш бола пайхамара асхьабаш юкъе болаш, шевар барт а тайнав уж, закат лургдац оаха аьнна юхакхийтта болаш бола нах, уж кераста ба аьнна. ТӀом баьб цар царна духьал, дин чура арабаьнна нах ба ераш аьнна. Ламаз деш болаш а уж. ЖамаӀате маьждиге дӀаухаш уж болаш а, хӀана? Закатаца цар керастал дар бахьан долаш. Ӏа хьай безам мел ба закат, Ӏа хьай безам мел ба дий ламаз дой, хьай безам мел ба Ӏа хьажол дой, хьай безам мел ба Ӏа ла илахӀа иллаллахӀ оале, бусалба динца саца долаш дола хӀамах цхьан хӀамаца Ӏа керастал даьчул тӀехьагӀа кераста хулаш ва хьо. ДоагӀача метте, саг кераста волча метте, керастал доагӀача метте-м пайхамара асхьабаша соцадаьд керастал. Ну, цу хаварижаша фу даьд, йоах Ибн Раджаба? Цар керастал боарама тӀа дӀа ца доалаш долаш дола къинош дий, керастал боарама тӀа дӀа ца доалаш долаш дола къинош, цу къиношта тӀагӀолла дӀа такфир даьд цар, йоах, кераста лаьрхӀаб цар, йоах. ТӀаккха фу даьд цар? Ӏаьла такфир даьд цар, пайхамара асхьаба. Ӏусмана такфир даьд цар, кхычарна даьд. وأدخلوهم في دائرة الكفر, керастал чу дӀачубигаб цар уж нах, йоах. وعاملوهم معاملة الكفار, бокъонца кераста наха царна леладеш дола гӀулакх леладаьд цар царна, йоах. واستحلوا بذلك دماء المسلمين. Цар бусалба наьха цӀийнаш хьанал даьд цар, йоах, цу хӀаманца. Цу дешага тувлабенна. Хаварижаш ба уж. Цу хаварижашца царна гучаяьннача тоабах я, царна тӀехьа тӀа гучаяьннача тоабах я мурджиитий тоаба. Аль-мурджиа яхаш йола тоаба. Хаварижаши мурджииташи яхаш йола тоаба шоайла духьал йолаш йола ши тоаба я уж. Ши крайность я уж. Ахьлу сунна валь джамаӀа, Ӏакъида тӀа болаш бола, Даьла Элчан суннат тӀа болаш бола нах бий, цу тувлаенна шин тоаба юкъе латташ я. Акхарга боацаш я, акхарга боацаш. Элчано шоашта хьаденнача дина тӀа, пайхамара асхьабий кхетам тӀа дӀаболхаш ба уж. Уж боккхий имамаш ба. Цу тӀа дена из хӀама кхетаде деза наха. ЧӀоагӀа дена Элчан умматагахь, صلى الله عليه وسلم, хаварижаш дукха баьннаб, вайна юкъе хаварижаш дукха баьржаб яхаш, мурджиит хила йиш яц сагах. Е дена мурджииташ дукха баьржаб вайна юкъе яхаш, хариджит хила йиш яц цох. Крайносташ дӀачувулла йиш яц. Цо фу де деза? Ӏилма Ӏомадаь, дин Ӏомадаь, ший Ӏакъидат Ӏомадаь, ший яхар дувцар фуд ховш, Элчан наькъа тӀа дӀаваха веза из, صلى الله عليه وسلم. Боккхий имамий кхетам тӀа дӀаваха веза из. Имам Ахьмад ибн Хьанбал, имам ШафиӀи, Малик, Суфьян ас-Саври, Суфьян ибн Ӏуяйна, Абу Ӏубайда аль-Къасим ибн Салам, имам аль-Хьумайди, Ӏабдуллахь ибн Мубарак, боккхий имамаш ба уж. Цар ларах дӀаваха веза из. Цар кхетадеш беза дин кхетаде деза цо, тӀаккха нийслургва из. ТӀаккха тӀехьа тӀабаьхкачар дукха хӀамаш дийцад. Цар наькъа тӀа хьо нийслой, цар кхетам тӀа хьо нийслой, пайхамара васкет чакхдаьккхад аз, صلى الله عليه وسلم. Элчано аьннад, царца нийсле аьнна вайга. خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара дика йолаш йола зама сай, са асхьабий зама я шоана, тӀаккха царна тӀехьа тӀабоагӀаш бола табиӀиний зама я шоана, тӀаккха царна тӀехьа тӀабоагӀаш бола атбаӀу табиӀиний зама я шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Царна тӀехьа дерза, йоах Элчано. Цул тӀехьа нах тувлабалалуш ба шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Геттара чӀоагӀа тилар юкъе дергда шоана, йоах. Имам Аджурис йоах, эггара хьалха вай тахан хӀанз из къамаьлга хьоахадергдар хаварижий фитнат да, шоллагӀа вай хьоадергдар мурджиитий фитнат да. Хьал имам Аджури яхаш хиннав боккхий имамех, ахьли сунна имамех ва из. Аш-ШариӀа яха жай да цо яздаь, ахьли сунна Ӏакъида белгалдоаккхаш, кхо том йолаш доккха жай да из. Цу чу йоах цо: لم يختلف العلماء قديما وحديثا. Хьалха дӀабаха Ӏалим нах а, хьалха замангахьа а, тӀехьа тӀайоагӀаш йола вай замангахьа а, Ӏалим нах вӀалла башха баьнна бац хьона, йоах. أن الخوارج قوم سوء عصاة لله تعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم. Уж хаварижаш яхаш болаш бола нах, уж дийна чӀоагӀа во нах уж болга, шоай Ӏакъидатаца, шоай леладеча хӀаманца. Даьла Элчанеи цу АллахӀаи Ӏаьсий баьнна уж нах болга. وإن صلوا وصاموا, мел цар марха кхоабе, цар мел чӀоагӀа ламаз дой. واجتهدوا في العبادة, Ӏибадатага мел чӀоагӀа цар къахьеге, тувлабенна нах ба уж, йоах, хаварижаш. فليس ذلك بنافع لهم. Из цар еш йола Ӏамало царна беш пайда бац, йоах цо. Мел дукха цар дика Ӏамал йой. نعم, йоах цо, ويظهرون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Амр-нахӀи гучадоаккхаргда цар, йоах, ревность хургья цар, йоах, бусалба дингахьа. Амр-нахӀи деш хургба уж, йоах. وليس ذلك بنافع لهم. Бакъда, йоах, цо пайда бергбац царна, йоах. لأنهم قوم يتأولون القرآن على ما يهوون. ХӀана аьлча уж фу нах ба хой хьона, йоах имам Аджурис, уж шоай дегӀа чам тоам беш беса Къуръан харц маӀанаш доахараш ба уж, йоах. ويموهون على المسلمين. Бусалба наха хӀамаш тӀакхувлаш бола нах ба уж, йоах. وقد حذرنا الله تعالى منهم, лакхаволча Дала вай лорадаьд цу наха, йоах цо. وحذرنا النبي صلى الله عليه وسلم وحذرناهم الخلفاء الراشدون بعده. Пайхамаро лорадича вай царех, цунна тӀехьа тӀабоагӀаш бола халифаш Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман аьле, цар вай царех лорадича. Иштта пайхамара асхьабаша лорадича, вайна ха деза, йоах цо, уж бӀеха Ӏакъида тӀа болаш бӀеха нах болга. والخوارج هم الشراة الأنجاس الأرجاس, йоах цо. Хьал, уж хаварижаш бий наха юкъе эггара бӀеха, эггара дегаза, ирча Ӏакъидат долаш нах ба уж, йоах, хаварижаш, харижиташ. Имам Аджурис йоах царна: فأول قرن طلع منهم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Царна юкъе гучаяьнна йолаш йола хьалхара тоаба я, йоах цо, цу хаварижий тоаба. Эггара хьалхара цу хаварижий муӀ, эггара хьалхара цу хаварижий да вий араваьнна волаш вола, харижизм яхаш йола из течени, цига араваьнна волаш вола саг пайхамара заманга араваьнна ва хьона, йоах цо, صلى الله عليه وسلم. هو رجل طعن على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقسم الغنائم. Из малув хой хьона, йоах имам Аджуричо, Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, яппар яь саг ва хьона из, йоах цо. Пайхамара Ӏоттар яь саг ва хьона из, йоах, пайхамар дийна волаш, пайхамара хьалхашка дӀаэтта, صلى الله عليه وسلم. Зул-Хувайсара яхаш бӀеха хӀама я из дийна, пайхамара заманга хинна, صلى الله عليه وسلم. Хьал пайхамаро цхьан дийнахьа, хьал я Бухаре хьадис да ер. Имам Аджурис дувцар фуд. Джабира йоах: كان رسول الله يقبض للناس في ثوب بلال يوم حنين يعطيهم، فقال إنسان من الناس. Даьла Элча вар, йоах, صلى الله عليه وسلم, Билала барзкъа чу дий, дӀа хьаяха йолаш йола трофейш, фос йий, фос трофей. Из дӀа хьаекъаш вар, йоах, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, наха дӀалуш из, доакъош деш цох. Наха юкъе цхьан саго хьа а кхайка аьлар, йоах: اعدل يا محمد, аьлар цо, йоах. Нийсхо е, ва Мухьаммад, аьнна, аьлар цо, йоах, наха юкъе хьа а кхайка. Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم. فقال صلى الله عليه وسلم: ويلك إذا لم أعدل فمن يعدل؟ Аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: Ай, хӀалак ма хила хьо, декъаза ма вала хьо. Ай, нагахьа санна со нийсхо ергйолаш со веце, аз нийсхо ца йой, аз зулам дой, наха юкъе из нийсхо ергъяр малав вар вай, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. لقد خبت وخسرت إذا لم أعدل, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Со хӀалак ма хиннав со, нагахьа санна аз нийсхо ца йой, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Декъаза ма ваьннав со, аьнна. Со Даьла Элча ма ва, صلى الله عليه وسلم. Аз нийсхо ца йой, хьан ергья из нийсхо, аьнна. فقال عمر, из йоах тӀаккха, из къонахчо яхаш дола хӀама хьахезача: دعني يا رسول الله أضرب عنق هذا المنافق. ХӀай Даьла элча, дийна, укх мунафикъий тӀера корта даьккхийта сога, йоах Ӏумар ибн ХаттӀаба. Тур хьарадаьккха. ТӀаккха пайхамаро фу йоах, صلى الله عليه وسلم? دعه, йоах, вита из, йоах пайхамаро. معاذ الله, АллахӀас лоралу со, йоах, أن يتحدث الناس أني أقتل أصحابي, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Со сенах лораволаш ва хой хьона, аьлар, йоах, Ӏумарга. Из саг-м дӀавахав цигара, хьалла. Пайхамаро вийта вац из Ӏумарга. ХӀаьта дийна дӀавахачул тӀехьагӀа Ӏумара хаьттад элчанга, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله, хӀана вийтанзар Ӏа сога из саг, хӀана вийтанзар Ӏа сога из? Аьнна аьлча, пайхамаро йоах: Даьла, наха дувцаргда, кераста наха, вайна гонахьа болаш болча кераста наха яхаргда, Мухьаммад шийна гонахьара нах боабе волавеннав яхаргда цар, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха: إن هذا, из хьавена, из къамаьл даь дӀаваха саг вий, وأصحاب له, цун новкъостий, уж мишта хургба хой шоана, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. Къуръан дешаргда цар, бакъда из Къуръан дийна къамаргал Ӏолохдаргдац цар, аьлар, йоах. Из фу аьлар дийна аьлча, метта цар Ӏодешаш дола Къуръан къамаргах Ӏолохдаьнна дега чу деш дезаш ма дий из. Цу дега чу Ӏочударгдац цар из Къуръан, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хаварижаш ба пайхамаро цу хьадисага бувцараш. Шайхуль-Ислам Ибн Таймийяс йоах: فأصل قول الخوارج أنهم يكفرون بالذنب. Из хаварижаш яхаш болаш бола нах бий, йоах, уж арабовлари, цар Ӏакъидати юххьанца хьадоагӀача хана, цун бух малагӀа ба хой хьона, йоах, саго даь долаш дола къа бахьанца ду цар, йоах, наха такфир, къинош бахьанца. ويعتقدون ذنبا ما ليس بذنب. Саго деш дола къа дий, валлахӀи, къа доацаш дола хӀама къа лоархӀ цар, йоах. ТӀаккха: ويرون اتباع الكتاب دون السنة. Цар уйла мишта я хой хьона, йоах цо, Къуръана тӀехьа барзкъа уж хаварижаш, йоах цо, сунната тӀехьа барзкъа бац уж, йоах. МалагӀа суннат да из аьнна аьлча, التي تخالف ظاهر الكتاب. Къуръана противоречить деш да аьнна шоашта хеташ долаш дола суннат дий, цунна тӀехьа барзкъа уж, йоах. ويكفرون من خالفهم. Шоашта духьал ваьнна вола саг кераста лоархӀ цар. ويستحلون منه ما لا يستحلونه من الكافر الأصلي. Коренной волаш вола кераста саг вий, йоах Ибн Таймийяс. Цу коренной волаш вола кераста сага, цун хьакъехьа шоаш мог ца деш дола хӀама, шоаш кераста лаьрхӀа волаш вола бусалба сага хьакъехьа мог ду цар, йоах цо. Пайхамаро аьннад царех, йоах, صلى الله عليه وسلم: كما قال النبي فيهم: يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. Бусалба нах боабергба цар, жӀаргашта Ӏибадат деш болаш бола нах дийна бутаргба цар, аьннад, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу хаварижаша. Иштта ба, йоах Ибн Таймийяс, хаварижаш. Из бахьан долаш, ولهذا كفروا عثمان وعليا وشيعتهما. Из бахьан долаш лаьрхӀаб цар, йоах, кераста. Ӏусман вий, пайхамара асхьаб, из кераста лаьрхӀав цар, йоах. Ӏаьла вий, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, из кераста лаьрхӀав цар. Цу шинне тоаба бий, царна уллув болаш бола нах, уж кераста лаьрхӀаб. Иштта нах ба уж, йоах. Уж хавариж яхаш болаш бола нах, цар бух малагӀа ба, йоах Ибн Таймийяс цхьаькха ший къамаьлага. Цо йоах, Ибн Таймийяс йоах, цу хаварижаша фу ду хой хьона, йоах, эггара хьалха бух Ӏобулл цар, йоах. ВаллахӀи, дийна керастал доацаш дола хӀама, цхьа бидӀат хьаюкъе доаккх цар, йоах. Керда дош хьара, новое мнение хьара йоаккх цар, йоах. ВаллахӀи, керастал доацаш дола хӀама керастал да аьле, цу мненена тӀагӀолла, цу шоаш юкъе даьккха долаш дола цу бидӀата тӀагӀолла, Ӏакъидага юкъе даьккха долаш дола бидӀата тӀагӀолла, шоашта тоам беш мел воацаш вола саг вий, из кераста лоархӀ цар тӀаккха, йоах. Хьалха керастал доацаш долаш дола хӀама керастал да аьле, цул тӀехьагӀа, дийна, цу шоай деша тӀагӀолла, цунна тоам беш мел воацаш вола саг кераста лоархӀ цар, йоах. Цу тӀехьа хаварижий куцаш тайп-тайпара хиннад. Ший тайпа хиннаб уж хьалха Ӏаьлий заманга хинна болаш бола хаварижаш. Бакъда пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, уж бувцача хана, пайхамаро фу йоах, Ибн Маджас дийца хьадис да, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ينشأ نشء يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم, йоах пайхамаро. Цхьа тоаба арайергья шоана, йоах. Къуръан дешаш хургба уж, но цу Къуръан кхетам хургбац цар. كلما خرج قرن قطع, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀара замангахь цхьацца тоабаш араюргья цу хаварижех, йоах пайхамаро. Уж Ӏаьлий замангахь хинна-хинна, вай замангахь боацаш бац уж. Къематди хьадаллалца хургболаш ба уж. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хӀара заман цар тоаба ара мел йоалача хана бохабергба уж, йоах. ТӀаккха юхаяьча цу тоабан когаметта шоллагӀа яр йоалаш, цу тӀехьа кхоалагӀа яр йоалаш, иштта дӀагӀоргба уж, йоах. Хьал? Пайхамаро фу йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Ӏабдуллахь ибн Ӏумара йоах: «كلما خرج قرن قطع», аьнна, Пайхамаро аьлар йоах, кӀезига дале, 20 аьлар цо из йоах. 20 раз аьлар цо из йоах. ХӀара заман арабаргба, цун когаметта дена кхыяр хьаоттаргья уж бохабича. ХӀара заман арабаргба, цун когаметта дена кхыяр хьаоттаргья уж бохабича яхаш, из тоаба бийцар цо йоах. ТӀаккха аьлар йоах Пайхамаро тӀехьара тӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «حتى يخرج في عراضهم الدجال». Яхар фу хургда хой шоана, йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀехьара заман араяьнна йолча цу хаварижий тоаба юкъе, цу тоаба юкъе чугӀолла, царна юкъе гӀолла Даджал арабаргва аьнна аьлар йоах. Даджал эскарца хургба уж хаварижий тӀехьара заман, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа дена иштта тувлабенна нах ба хаварижаш. Пайхамаро эггара дукха йийца йолча тоаба я из, тувленча тоабах Пайхамаро из хаварижий масал дукха бийца нах цхьаккха бац тувленча тоабах. ТӀаккха бусалба саг лоравала веза цар Ӏакъидата. Из хаварижий Ӏакъидат хӀара заман тайп-тайпара хиннад из, хӀара заман шоай-шоай белхи хиннад цар гучадоахаш. Бусалба нах, цу бусалба наха царна долаш дола гӀулакхагахьа, цар гучайоаккхаш йола гоамалгахьа, фитнатагахьа тайп-тайпара хиннаб уж. Уж хаварижий цар куцагӀа да шоаш хьаеш йола Ӏамал Къуръанаци суннатаци цар нийса ца яр. Хьал Шавкани чу йоах, масала, хийла дийна хьал, нах шо хаварижаш да яхаш, цӀена болаш бола ахӀли сунна нах бий, Элчан Ӏакъида тӀа болаш бола нах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цар дегабоам беш болаш бола нах бий, цар из цӀи тӀаехкаш болаш бола нах хаварижаш да шо яхаш. Уж шоаш хул гарга цу хаварижий Ӏакъидата. Шо хаварижаш да яхаш, нахага дӀаяхаш вар вий, из ше дийна цу хаварижий Ӏакъидата гарга волаш нийслу. Шавкани ва, Шавкани чу йоах: «كل من رام أن يطيع الله على غير الوجه الذي شرعه لعباده وارتضاه لهم فإنه ربما يلحق بالخوارج», йоах цо. Хийла, йоах цо, хьал, АллахӀа мутӀахьа хила воалл со, бусалба хила воалл со аьнна дӀаэтта волаш вола саг, цо ше хьалеладеш дола дин, Дала яхача беса, Пайхамаро яхача беса, Даьла раьза волча беса цо ца леладой, хаварижех дӀакхета кхерам ба-кх цунна, йоах Шавкани чу. ХӀана аьлча уж хаварижаш мишта хиннаб, йоах цо. ХӀана аьлча цар хиннад, йоах, цар дин хиннад, йоах, «على غير ما شرعه الله لهم في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم». Пайхамаро хьийха доацача беса, Къуръан чу доацача беса хиннад, йоах, цар леладеш дола дин хаварижаша. ТӀаккха Дала, Пайхамаро яхар даьд аьнна сага хариджит ва хьо яхар, е Даьла Элчан Ӏакъида тӀа саг нийсвенна вар аьнна, е Дала, Пайхамаро керастал лаьрхӀа долаш дола хӀама Ӏа керастал да аьннадар аьнна, хьо хариджит ва яхар, из тилар да доккха. Заблуждение я из. Имам Ахьмадах яхад, хьоахадаргда вай из хӀанз, хариджит ва из яхад имам Ахьмад ибн Хьанбалах. Ӏабдуллахь ибн Мубараках яхад, хариджит ва из. Шайхул-Ислам Ибн Таймиях, Ибн Къаййимах, царех яхад, хариджиташ ба уж. Иштта дегабоамаш ба уж, хьабоагӀа нах цӀераш тӀа а тӀаехкаш. Ну, Элчан наькъа тӀа хьо нийсвенна вале, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, наха фуннагӀа цӀи тӀайолалургья хьона, хариджит аргда хьога, ваххабит аргда хьога, кхыдар аргда хьога. Из долаш да хьона. ХӀана аьлча Пайхамарах фу яхад хой шоана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Пайхамарах оалаш хиннад, сабиъ ва из аьле. Ас-сабиъ аьле оалаш хиннад. Сабиист ва из аьле оалаш хиннад. Сабиист яхар фу аьле да хой шоана? А Пайхамарах яха цӀи я шоана, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дин хийца саг яхар да из. Ӏумар ибн ХаттӀаба иман диллача хана, Саба Ӏумар ибн ХаттӀаб яхаш, Макке чу кхайкадеш лелар йоах мушрикаш, ширк деш болаш бола нах. Сабиист хьахиннав Ӏумар ибн ХаттӀаба яхаш. ТӀаккха Ӏумара аьлар йоах: хиннавац дер со сабиист. ولكن أسلمت واتبعت محمدا صلى الله عليه وسلم. Аз иман диллад, Даьла Элчан тӀехьа верзав со, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Со-м вац сабиист, аьлар йоах Ӏумара. Хизан дӀаяхар царна из цӀи соцаш мичай, хӀана аьлча Пайхамара дин котдаьнна дӀаэттачул тӀехьагӀа, тӀаккха кхыйола цӀераш дагайихай наха. Бусалба наха, цу Элчан суннат тӀа болаш болча наха яхар. Тайп-тайпара цӀераш дагайихай. ТӀаккха йоахаш я уж, ваххабит яхар иштта яьккха цӀи я. Цул тӀехьагӀа ваххабит аьнна аьлча дийна хӀанз Ӏодажац, ваххабит аьнна аьлча наха хов из фу яхилга да. Даьла Элчан суннат тӀа ва из яхилга да, ваххабит яхар хӀанз, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дийна кердер юкъе яьккхай из хариджит аьнна, мушаббихь аьнна, хьашавит аьнна. Цу хаварижий Ӏакъида тӀа хиннад Даьла куцаш цар бакъ ца дар. АллахӀ лакхе волга соцадеш хиннадац цар. Ахьли сунна тоабо АллахӀ лакхе волга соцаду. Хьал имам Ибн Ӏабдул-Барр аль-Малики яхаш волча Ӏалим саго йоах: أهل السنة مجمعون على الإقرار بالصفات الواردة كلها في القرآن والسنة والإيمان بها, йоах цо. Ахьли сунна Ӏакъида болаш бола нах барт тайна ба хьона, йоах цо, берригаш имамаш, Даьла куцаш дий Къуръан чу хьа мел даьккха, суннат тӀа хьа мел даьккха долаш дола хӀама, цу Даьла куцашта хоттаденна долаш дола хӀама иман диллари, шоаш долча беса дитари, وحملها على الحقيقة لا على المجاز, ший долча маӀан тӀа, буквальном смысле уж кхетара тӀехьа, переносном смысле дӀатӀакхахьа йиш йоацаш хилара, ший долча беса Даьла куцаш переносном смысле дӀа ца кхухьаш, уж соцаде дезаш хилара барт тайнаб хьона, йоах цо. إلا أنهم لا يكيفون شيئا من ذلك. Бакъда цу Даьла куцах хӀама, цох мишта да яхаш дола хӀама алац цар. ولا يحدون فيه صفة محصورة. Бакъда цхьа куц дийна хьакъоастадаь, ер куц мара дац аьнна, ограничивать дац цар из, йоах. Бакъда, йоах цо, وأما أهل البدع, бидӀат ахӀлой бий, йоах цо. Иштта дийна, والجهمية والمعتزلة كلها والخوارج. Джахмиташи, муӀтазилиташи, хариджиташи бий, йоах цар. Ал-хариджиташ, фу оал хой хьона, йоах. فكلهم ينكرها. Еррига тоабаш Даьла куцаш харцдеш я хьона, йоах. Хариджиташи, муӀтазилиташи, джахмиташи. Цар фу оал хой хьона, йоах. ولا يحمل شيئا منها على الحقيقة. Ший долча маӀан тӀа соцадац цар, йоах, Даьла куцаш. КӀалтӀадоах цар уж, йоах. ويزعمون أن من أقر بها مشبه. Из ший долча беса Даьла куц хьаийца волаш вола саг, масала, АллахӀо лакхе ва аьнна дий ше, الرحمن على العرش استوى, къахетаме волаш вола АллахӀ Ӏаршан тӀа лакхе ваьнна ва аьнна, ший долча беса из соцадаь волаш вола саг вий, кӀалтӀа ца доахаш из. Цох мушаббихӀ ва из, аьле, оал, йоах, хавариджаша. МушаббихӀ яхар фу да, Даьла тара ваьв цо, аьле, оал, йоах. Масала, иштта хиннад цар Ӏакъидат хьалха заман. Масала, дийна, из хавариджаш хьо бувцавелча, ший как тоаба, цу тоабех тоаба хиннай хьалха заман йола йолаш, салафий заман. Вай заман кхаччалца хьаена существовать деш цхьа тоаба я. Ал-Ибадийя яхаш тоаба я из. Амман яхаш цхьа шахьар я бусалба наьха, Ӏарбий мехкашка. Амман. Цу Аммане ба уж, Ибадийя яхаш йола тоаба. Цар муфти цу Ӏакъидат тӀа ва, хавариджаш ба уж. Из тоаба как группа существовать деш ба уж, Ал-Ибадийя яхаш йола тоаба. Цу Аммане доал маьждиг. Тора вай вийца волаш вола Зул-Хувайсира варий, пайхамара тӀа а вена, صلى الله عليه وسلم, хьалха. اعدل يا محمد яхаш, пайхамарга нийсхо е хьай, Мухьаммад, яхаш, صلى الله عليه وسلم, пайхамара бехк баьха волаш вола Зул-Хувайсира вий, цун цӀерагӀа маьждиг да цар цига хьадаь дагӀаш. В честь него. Цун цӀи ӀотӀаяздаь, Зул-Хувайсира цӀерагӀа да ер аьнна. Иштта ба уж, Аммане болаш ба уж. ТӀаккха хьажал, уж боацаш, хавариджий Ӏакъида тӀа болаш бола нах болаш бий укх умматага? Болаш ба. Къематдийнахьа Даьла пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم, уж хургболаш ба. Бусалба саго фу де деза тӀаккха? Нах ва алара хулаш вац из хариджит. Ший вар дий, ший Ӏакъидаца белгалвоалаш ва из хариджит. Наха Ӏакъидат Ӏомаде деза. Уж мел чӀоагӀа дийна, из дош, из хариджит яхаш дола дош, бакъ Ӏакъидат тӀа болаш бола имамашта хьатӀадийхкад аьнна аьлча, хьо цецваргва-кх. Имам Ахьмад ибн Хьанбал, имаму ахьли сунна ва-кх из. ХӀанз тахан болабенна бий, Ӏохувшаш дийна, мичара баьхкаб ца ховш бола нах, имам Ахьмада ученикаш тувлабенна хиннаб, цун воӀ, цун дезал тувлабенна хиннаб яхаш, къамаьлаш хьаде болабеннаб тахан нах. Цу имам Ахьмада Ӏакъидата къамаьлаш де болабеннаб нах тахан вай мехка. Имам Ахьмада Ӏакъидата дош ала гӀерташ. Тахан вайх цар йоахаш йола цӀи, имам Ахьмадах цу заманга яха йолаш йола цӀи цхьатарра я. Цхьатарра. Хьажал. Абу Халиди Муса ибн Мансур яхаш цхьа ши саг ва аьнна аьлар йоах. يجلسون في ذلك الجانب, да муӀтазилиташ бий, царца Ӏохувшаш аьнна аьлар йоах. فيعيبون قولنا. Вай оалаш дола деша духьале еш ба уж, вай Ӏакъидата духьале еш ба уж йоах имам Ахьмада. أن لا يقال مخلوق ولا غير مخلوق، ويعيبون من يكفر. Да, Къуръан сотворённый да яхаш дола дош арадаьннача хана имам Ахьмада Къуръан сотворённый да аьнна алар керастал да аьнна кхайкадаьд. Цу тӀа дукха хало лайнай цо, набахте ваьллав из. Из цо кхайкадаьча хана цхьабола нах болабеннаб, вай дий сотворённый да аргдац, сотворённый дац аргдац аьнна, шин гӀанда багӀараш ба уж. Шин гӀанда багӀараш. Са хана хиннаб уж, иштта шин гӀанда багӀаш бола нах бий. Со озав ва, озав ва яхаш. Перевес хиларга хьежаш багӀаш бола нах ба уж. ХӀанз котваьнначунга хургва со яхаш. Хьал, цу наха дийна бехк боагӀаш хиннаб имам Ахьмада керастал долаш дола хӀама, имам Ахьмада керастал да алара. ويزعمون أننا نقول بقول الخوارج. Цар йоах вайх хариджитий къамаьл да оаш дер. Имам Ахьмадах йоах хӀанз цо. Цун ученикех хариджиташ да уж, йоах. Из хьоадаьр, йоах, имам Ахьмадага цхьан къонахчо, иштта къамаьл деш нах баха аьнна. ثم تبسم أبو عبد الله كالمغتاظ، ثم قال: هؤلاء قوم سوء. Цхьаболчунца цхьа эгӀазваха веллой саг, юхьа цхьа геттара чӀоагӀа эгӀазло гучаяьле, веллу-кх саг. Иштта веллавалар, йоах, имам Ахьмад ибн Хьанбал шийх из аьнна хьахезача. Хариджиташ ба аьнна, шийх аьннад аьнна хьахезача. Бокъонца дийна цхьа эгӀазло гучайоаккх уж. ТӀаккха аьлар цо, йоах, чӀоагӀа во нах ба-кх уж, аьнна, аьлар, йоах, тувлабенна, кегабенна нах ба уж. Ӏабдуллахь ибн Мубарак хьажалахь, имам Ахьмада хариджит аьннад хьона. Ӏабдуллахь ибн Мубарак мел воккха имам хиннав. Цох цхьан дийнахьа Рай яхача метте ваха хьавенав Ӏабдуллахь ибн Мубарак. Хьавеча, цхьа саг тӀавена, йоах, цунга. Цунна хийтар, йоах, يظن به أنه يذهب مذهب الخوارج. Хариджитий мнени тӀа ва мотташ вар, йоах, из саг. Иштта дувцаш хиннад Ӏабдуллахь ибн Мубарака, хариджит ва из яхаш. Фу хет хьона саго зина дича, чагӀар малача, е цо дийна доккхий къинош дича фу хет хьона аьлча, имам Ӏабдуллахь ибн Мубарака аьлар, йоах: لا أخرجه من الإيمان. Аз дин чура араваккхац из, аьлар, йоах, Ӏабдуллахь ибн Мубарака. Ӏаьса саг ва из, доккхий къинош деш саг ва из, аьлар, йоах. Цу заманга доккхий къинош деш болча наха такфир деш хаварижаш хиннаб. Из бахьан ше царех воацаш дӀахайтача, Ӏабдуллахь ибн Мубарака иштта аьлча: يا أبا عبد الرحمن, аьлар, йоах, вокхо тӀаккха, хьажалахь. على كبر سني صرت مرجئا. Къавенначул тӀехьагӀа мурджиит хьа хилар-кх хьох, аьнна, аьлар, йоах, вокхо. Хариджит хьо веце, мурджиит хила везаш ва хьо обязательно. فقال: لا تقبلني المرجئة, аьлар цо, йоах. Даьла, мурджииташ со хьатӀамецаргвац, аьлар, йоах, Ӏа со мел чӀоагӀа мурджиит яхе, аьлар, йоах, Ӏабдуллахь ибн Мубарака. Иштта ираз дайна положени хиннай, Ӏакъидат ца долаш болча наха деш къамаьлаш деш дукхагӀа йолча хьалехь. Ӏакъида долчар ду из, доагӀача метте алар вай цох хӀама яхац, хариджий Ӏакъида долаш дола хӀама дий из, хариджий Ӏакъида да аьнна ала деза. Мурджий Ӏакъидат долаш дола хӀама мурджий Ӏакъидат да аьнна ала деза. Бакъда бусалба наха хьайна гоама вар аьнна саг, цох харц тӀа къувла йиш яц. Цу хаварижий белгало я Абул-Музаффар ас-СамӀани яхаш боккхий ахӀли сунна имамех имам ва, цо йоах: وأسرع الناس إلى تكفير الناس الخوارج والمعتزلة. Наха такфир де эггара сихлуш болаш бола нах малаш ба хой хьона, йоах, мурджииташ, ер хариджиташи муӀтазилиташи ба хьона, йоах Абул-Музаффар ас-СамӀанис. Иштта ба цар болх. Цу тӀехьа хаварижий бехк тоабе лакхе волча Дала лорадолда вай цар Ӏакъидатах. Хаварижий пайхамара чӀоагӀа бийца бӀеха нах ба. Цар чӀоагӀа дийна бӀехал хинна нах ба уж, хӀара замангахьа цар бӀехал хьо йийца вугвоацаш, чӀоагӀа дийна бӀеха нах ба уж. Цар нийсса духьал йолаш йола тоаба я аьлар вай мурджиитий тоаба. Мурджииташ царел тӀехьа бусаш бац. Цхьабола Ӏалам наха, дӀабаха болаш бола салафаш, мурджииташ хаварижел бӀехагӀа ба аьле оалаш хиннад. Цхьабола салафаш оалаш хиннад, хаварижаш мурджиител бӀехагӀа ба аьле. Иззал чӀоагӀа хиннад мурджий фитнат. Уж мурджииташ малаш ба хьона аьнна аьлча, аль-ирджаъ яхар фуд хьона аьнна аьлча, бусалба динагахьа иман яхаш дола хӀама, керастал яхаш дола хӀама къоастаде ца могаш бола нах ба уж. Е бусалба динагахьа керастал долаш дола хӀама, хаьдда керастал да аьнна ала йиш йолаш долаш дола хӀама, цох керастал да ала ца тугаш бола нах ба уж. Цар тоабаш дукха хиннай чӀоагӀа, хаварижий тоабаш дукха хиннай массехк замангахьа. Уж мо чӀоагӀа дукха хиннай мурджиитий тоабаш. ТӀаккха цу мурджиитех хиннаб хьалха заман, масала, яхаш нах, саг бусалба хул дег чура цо бакъдича. Дег чура из Даьла волга цунна хайча, бусалба хул из яхаш хиннаб цхьаболаш бола мурджииташ. Багах цо ла илахӀа иллаллахӀ хьа ца оале а, Ӏамал цо хьа ца йой. Цхьабараш хиннаб царех, саго дег чу бакъдаь, багах ла илахӀа иллаллахӀ хьааьлча кхоачам ба, валлахӀи, Ӏамал цо ца йой. А ахӀли суннас фу аьннад царна духьал? Имам ШафиӀис иджмаӀ я йоах, асхьабашкареи табиӀинашкареи чакхъяьнна, вай заманга мел болаш бола имамаш барт тайнаб хьона, йоах. Саг бусалба веш долаш дола хӀама: الإيمان قول وعمل ونية, йоах имам ШафиӀис. Из иман яхаш дола хӀама багах Ӏа дӀаоалаш дола дош а да хьона, дегаца Ӏа бакъдаь долаш дола нийят а да хьона, Ӏа хьаеш йола Ӏамал а я хьона. Кхаь хӀаманца латташ да иман. Саг бусалба веш дола хӀама из кхо хӀама да. Хьо бусалба хила вале, багах ла илахӀа иллаллахӀ аьнна, дегаца из бакъдаь, Ӏамал е езаш ва хьо, хьайга Дала хьае яхаш йола Ӏамал хьае езаш ва хьо, Ӏамал еш хьо веце, бусалба вац хьо, йоах ШафиӀис. لا يجزئ واحد من الثلاث إلا بالآخر. Цу кхаьннех цхьа хӀама мегаш хургдац, йоах, шоллагӀдар, кхоалагӀдар Ӏа цох хьа ца тохе, имам ШафиӀис. ИджмаӀ я цунга, берригаш Ӏаламнах, салафий заманга мел хинна болаш бола имамаш барт тайнаб цу хӀаман тӀа, асхьабаш, табиӀунаш, царна тӀехьа боагӀараш. ТӀаккха цунга хьежжа, иман фуд царна ца хайча, цунга хьежжа, Керастал яхаш дола хӀама а къамаьлаш даьд. Масала, тӀехьа тӀабаьккха, хӀанз вай заманга болаш бола мурджииташ, масала, да, ашӀари Ӏакъида болаш бола мурджииташ. Царех хиннав Зайнид Дахьлан яхаш. Цхьа воча Ӏакъида тӀа вола саг хиннав из. Ахьли сунна болча наха духьал дукха дов даь саг ва из. Да, Макка чу хинна Ӏалим саг ва из хьалха заман. Цо йоах, масала, цо жай яздаьд «أسنى المطالب في نجاة أبي طالب» яхаш. Кхы меттел хьал ший Ӏакъидаца сел тувладенна хилара цу саго фу йоах хой хьона? Пайхамаро жожагӀате вахав аьнна тешал даь волаш вола ший даь-воша Абу ТӀалиб вий, из Абу ТӀалиб тӀа бусалба ва йоах цо. Пайхамаро керастал лаьрхӀа долаш дола хӀама керастал ца лаьрхӀа, иззал чӀоагӀа ираз дайна мурджиит хилар деций доккха хӀама. Хьажал, пайхамаро кераста волаш веннав е шахӀадат доаладе тиганзар хо аьнна, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше тешал даь, Къуръан чу Дала аяташ доссадаь цун хьакъехьа волаш вола Абу ТӀалиб кхы меттел бусалба ва яхаш ва из, масала. Из крайний мурджиизм я. Цох керастал да аьле оалаш хиннад хьалха дӀабахача имамаш. Имам аль-Хьумайди, имам Ахьмад ибн Хьанбал, имам ВакиӀ ибн Джаррахь, цу имамаша аьннад, из яхаш болаш бола мурджииташ бий, валлахӀи, бусалба хетац тхона, аьннад цар. Иман дег чу доал, дегаца мара керастал хила йиш яц, меттаца, Ӏамалца керастал хила йиш йолаш дац. Яхараш, из вообще цар бусалба лоархӀаш хиннабац, хьалха дӀабахача имамаша. Иштта ба цхьаболаш бола мурджииташ. Значит, царах проблема малагӀа я? Далеи пайхамарои керастал лаьрхӀа долаш дола хӀама керастал лархӀа ца тигари цар проблема. ТӀаккха имам ТӀабарис йоах, да, Къуръан чу Дала шоаш леладер цхьа дика хӀама да мотташ дунен чухь, кхоана къематдийнахьа Ӏамал яйна хургболаш болаш бола нах бий, уж бувцача метте имам ТӀабарис йоах: «وهذا من أدل الدلائل على خطأ قول من زعم أنه لا يكفر بالله أحد إلا من حيث يقصد إلى الكفر بعد العلم بوحدانيته سبحانه وتعالى». Имам ТӀабарис йоах, хьал вай заманга ба е нах, е къамаьл деш бола нах. Саго дийна керастал даьд Ӏа ма аьллинге, Ӏа керастал хила йиш яц, цо дийна со кераста хила воалл со, христианин хила воалл со, е иудей хила воалл со, аьнна цо ца аьлча, саг кераста хила йиш йолаш вац, багах цо ла илахӀа иллаллахӀ хьааьнначул тӀехьагӀа яхаш нах ба. Имам ТӀабарис йоах, Къуръан аяташ духьал да йоах цу наха яхаш долаш дола хӀама. ХӀана аьлча цу наха фу йоах хой хьона, йоах, АллахӀаца керастал хила йиш йолаш дац, саго ше кераста хила воалл со аьнна аьлча мара. Хила йиш йолаш дац из яхаш болаш болча наха духьал да ер йоах. Имам ТӀабари, уммата къоабалваь воккха имам ва. Из бахьанца хийла саг нийслу вайна юкъе, масала, яхаш, хьажал, дика ладувгӀалаш. Вай мехка, масала, хьиджаба кхардаш нах ба. Е, масала, дийна тешаме саца долаш дола, шийга разногласи йоацаш дола суннатах, суннат да, масала, маж юхьан, масала. Валлахь, разногласи яц цигахь. Цхьадола суннатах разногласи йолаш хул Ӏаламнахагара, цхьачар суннат да аьнна, вокхар суннат дац аьнна. Из дац вай дувцар. Тешаме иджмаӀаца саца ши хаттар хьаэца вай, вай мехка, масала. Хьиджаб я цаӀ Дала парз даь, цхьаккха разногласи йоацаш Ӏаламнахагара. Маж я, масала, из суннат хилара тӀехьа иджмаӀ я Ӏаламнахагара. Бакъда ваджиб я из, яц аьнна кӀезига башхало я. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха ваджиб я йоах маж лелаяр. Но суннат из хилара тӀехьа иджмаӀ я. Мажаи хьиджабаи кхардаш саг ва, масала, яппар еш. Мажа яппар ю цо, хьиджаба. Из саг бусалба вац. ХӀана вац аьнна аьлча, укх мехка тахан из белгалдаьнначул тӀехьагӀа, цох кхардаш бар бола нах хийла дийшача саго оал: «А, вай, цо из кхарде, вай фу де деза хой шоана?» — оал. Цун дог хьадийлача Ӏочудала деза вай. Цу чу хьажа деза вай, фу доал цу чу. Копаться де деза вай цун дег чу Ӏочудена. КӀеззига цун иман, хьона сенах ховргда из гучахь долаш дола хӀама, къайла долаш дола хӀама, аьнна Ӏа аьлча, дег чу доаллар АллахӀа мара мича хов? Вот из хӀама дий, из да из, мурджиизм из я. Ирджаъ да из. Саго, хьалха ахьли сунна Ӏакъидат мишта да? Мел цо ше бусалба ва яхе, мел цо шахӀадат доаладой, хадда керастал долаш дола хӀама цу саго хьадича, саг дин чура аравоалаш ва. Цига дувцац, хьа дег чу фу доал хьажа веза яхаш дола хӀама дувцац цига. ТӀаккха из хадда да. Из бахьанца хьал Ӏумар бин ХаттӀаба йоах, رضي الله عنه, пайхамара замангахь цхьадола хӀама АллахӀо хоам бай пайхамарга, мунафикъ наьха дег чу доаллаш дола нифакъал АллахӀо пайхамарга хоам бай, пайхамара ший ша ха йиш йолаш хиннадац хьона из. Цар дег чу доаллаш дола нифакъал гучадоаккхар вайна, йоах Ӏумар бин ХаттӀаба. Бакъда, йоах, вай замангахь вайна дисац, йоах Ӏумар бин ХаттӀаба, гучахь долаш дола хӀаманца хьукам дар мара. Пайхамаро вайна дитар из да, йоах Ӏумаро. Саго гучахь вайна иман гучадоаккхе, бусалба ва аргда вай из, гучахь цо вайна керастал гучадоаккхе, бусалба лоархӀаргвац вай из, йоах Ӏумар бин ХаттӀаба, رضي الله عنه. Из да пайхамара асхьабий Ӏакъида. Цу Ӏакъида тӀа да вай. ТӀаккха гой мурджиизм, из я из, иштта проявляться деш я из мурджиизм. Цхьабола мурджииташ хиннаб хьалха салафий замангахь болаш хиннаб мурджииташ. Цар фу оалаш хиннад хой хьона? Цар йоах, масала, цхьанне йоах царех: السجود للشمس أو للصنم وما جرى مجرى ذلك من علامات الكفر, йоах цо. Хьал? وإن لم يكن في نفسه كفرا. Саго ваха малха сужуд даьд, малха земной поклон яьй цо. Да, ламаза вай деш дола сужуд санна. Е масала ваха жӀарг дий, тера, цунна тӀа ваха сужуд даьд цо, корта техаб цо. Из мо долаш дола цхьа хӀама даьд цо, керастал долаш дола хӀама. Цар йоах дий хьона, из саг цо даьр ший само по себе из действие керастал дац из, йоах цар. Из да из мурджий Ӏакъидат. Само по себе действие царна куфр хила йиш йолаш дац, дег чу фу доал хьажа мара яхаш. Иштта хӀана хилац из, йоах цар? Условие я цунга, йоах цар: إذا لم يضمه عقد القلب على الكفر. Нагахьа санна цун дег чу керастал яхаш дола хӀама дӀачӀоагӀденна деце, цу действица керастал хилац, йоах. Гой хьона, цо хьаеш йола действие цун дегаца связывать ю цар. Из я мурджиизм. Вот довза деза из, мурджиизм фу ха деза, хариджизм фу ха деза, сенна деза из. Дезац наха сиржа тӀаеккха, вахача водачо, шийна ца ховчо, ца ховр ца дувцача, такхача ваьгӀача, Дала цунна бехк боаккхаргбац. Ха а ховш дувца деза из. Ӏомаде деза из. Уж терминаш Ӏомае езаш яц, наха тӀаеккха, хьо хариджит вай, хьо мурджит вай, хьо хьанехк вай яхар духьа Ӏомаеш яц уж. Шийна лоравала, бусалба нах лорабе Ӏомаеш я уж терминаш, уж Ӏакъидаташ. ТӀаккха хьалха боккхий имамаш фу йоах цу нахагара? Имам Исхьакъ ибн Рахавайхи боккхий имамех имам ва, уммато къоабалваь имам ва из. مما أجمعوا على تكفيره, йоах цо. Бусалба наха керастал да аьнна барт тайнача хӀамах. وحكموا عليه كما حكموا على الجاحد. Масала дий хьона, Даьла вац яхаш вола саго керастал дой, из мо е белхий шийгара лийгача саго керастал ду, йоах цо. Масала, цхьа саг ва, йоах Исхьакъ ибн Рахавайхис: فالمؤمن الذي آمن بالله تعالى وبما جاء من عنده. Саг ва, йоах, масала, АллахӀаца иман дилла ва из, Даьлах тийша ва из. Цо Ӏодоссадаьча хӀаманца иман дилла ва из. ثم قتل نبيا, масала, ваха-ваха пайхамар вийнав цу саго, йоах. Пайхамараш дукха боабаь бий хьалха заман. Пайхамар вийнав цо, пайхамар вер фуд, действие ма йий из, эций? Дегаца Даьлах тийша волаш, ваха-ваха саго пайхамар вийча, фу лоархӀаргдар вай цох, йоах Исхьакъ ибн Рахавайхис. Хьал мел хьаькъале довр деза. Действие ма йий цо яр, дег чу Даьлах тийша ва из, пайхамар вийча фу аргдар вай цох? Керастал деций пайхамар вер? Да. Хьалха заман боабаьб жугташа, дукха пайхамараш боабаьб. Хьала. أو أعان على قتله, из пайхамар вера тӀехьа дий хьона гӀо даьд саго. وإن كان مقرا, мел чӀоагӀа цу багах дий хьона Даьла бакъвой а, дегаца из Даьла бакъвеш вале а, цо даьр керастал да. ويقول قتل الأنبياء محرم فهو كافر, йоах цо. Из хӀама хьадаь вола саг кафир ва алац вай, кераста ва алац вай, оал. Фу бахьанца оал вай из, йоах цо? Оал, хӀана аьлча цо действие куфра хьаяьй цо. Ший Ӏамалца керастал даьд цо. وكذلك من شتم نبيا أو رد عليه قوله من غير تقية ولا خوف. Из морг а ва хьона, йоах цо, хьалха. Пайхамар вийнар морг а ва-кх хьона, йоах цо, пайхамара яппар яь волаш вола саг, пайхамара духьал къамаьл даь волаш вола саг, صلى الله عليه وسلم. Е цу пайхамаро хьааьнна долаш дола дош дий, тешаме саца долаш дола дош, цхьаккха разногласи йоацаш, пайхамаро аьнна хилар саца долаш дола хӀама, цунна дий хьона духьал ваьнна волаш вола саг, из пайхамар вийнар санна керастал деш ва хьона, йоах Исхьакъ ибн Рахавайхис. А со бусалба ва, сона чӀоагӀа Даьла элча дукха веза яхаш, дина кхардаш нах багӀий вай мехка шортта? Да, багӀ дукха-м. ТӀаккха хьажал. Е пайхамар веллача беса дӀавеллав саг хьалха. Пайхамара яппар яр яхар фу аьлча да хой шоана, ва нах, масал ца доаладича кхетац вай дукха хӀама. Пайхамара яппар яр да хьона, масала, саго йоах. Хьал хӀанз дукха йоацаш хинна хӀама да шоана аз шуга дувцар. Буквально цхьа-ши кӀира дац шоана хӀанз аз шуга дувцар хинна. Тешаме хӀама да шоана тешаш болаш. Саго йоах, сай да дӀаволавоал со, йоах. Сай да дӀаволавоал со, пайхамар веллача беса, صلى الله عليه وسلم. Сай да дӀаволавоал со, элчано ший асхьабаш бийхкача беса дӀаволавоал со, йоах. Диъ мазхӀаба сацад, цхьаккха разногласи йоацаш, пайхамар дӀаволлар мишта хиннад, صلى الله عليه وسلم. Вай хьалха дийцад из диъ махьал яхаш, вай мехка дешалаш дола жай дий. Уж дийша болаш бола, уж диъ махьал дийша ба яхаш болаш бола дийша нах, уж бухь ца бухье, нахага из дӀаала цу чу латташ дола хӀама. Из пайхамар дӀаволлар мишта хиннад, صلى الله عليه وسلم, тахан акхар ваххабисташ ба яхаш бола нах дӀаваьккхача беса вола аьнна латт цу махьал саг дӀа. Цу махьало яхар мара дац цар дер. Из Ӏа дӀавеллача кхардабулу нах хьалха. Лоалахьа вагӀаш вола дийша саг, имам волаш вола саг тезета хьачуватугаш вац. Лоалахьа ший лоалахо волча хьачуватугац, хьалха дукха дийна гаргало, гӀулакх леладаь нах ба. Фу леладу цо аьлча, йоах. А, йоах, дийна, сунната саг дӀаволлача метте ухаш вац со, йоах цо, йоах. Мишта хет хьона къамаьл? Хьо вена вари, вена вацари аьнна, элчан сунната кӀалдиса хӀама дац, صلى الله عليه وسلم, цу суннат тӀа багӀача наха кӀалдиса хӀама дац. Из дина кхардар дац дий? Из керастал деце, укх Даьла лаьтта дийна керастал дац. ХӀа, из керастал деций, укх Даьла лаьтта керастал. Из Ӏа керастал долаш дола хӀама керастал да аьлча, наха хьох фу оал хой хьона? Хариджит ва из аьле оал хьох. Е тувлавенна саг ва из аьле оал, бусалба нахах керастал тӀадехкаш ва хьо аьле оал. Ӏа керастал долаш дола хӀама нахага дийна дӀаала ца тугаш, цу наха ца бухьаш, цу наха тийшаболх беш бола нах бий, уж дика къонахий ба наха хьалхашка. Из да из пайхамара дийца. Наха тӀа цхьа зама йоагӀаргья шоана, يصدق فيها الكاذب. Харц лувш вола саг наха бакъвеш, бакъ лувш вола саг наха харцвеш. Вот из зама ма яр. Цу тӀа дийна довза деза, Ӏакъидат довза деза бусалба наха хьал. Из керастал духьал дегаца хоттаденна доацаш, Ӏамалца из хулаш хилар. Нававийчо фу йоах хьал? ويحصل, из саг дина вохар хьахул йоах, تارة, цхьайолча хана, بالقول الذي هو كفر. Багах цо дӀааьнна долаш дола дош дий? Багах цо дош дӀаалар хьахул из йоах. وتارة بالفعل. Цхьайолча хана дийна саго хьаяь йолаш йола Ӏамал бахьанца, действи бахьанца хьахул из керастал йоах. Иштта хьахулаш да хьона йоах цо керастал яхаш долаш дола хӀама. Духьал дегаца хинна Ӏа из яхар да из. Ӏаламнаха шийна тӀа барт тайна долаш дола хӀамаш да ераш, тувлабенна болаш бола нах дӀабаьлча. Из муржииташ яхаш болаш бола нах, уж бувцача метте имамаша йоах. Хьал дӀабаха салафаш фу аьннад: ما ابتدعت في الإسلام بدعة هي أضر على أهله من هذه، يعني الإرجاء. Имам Зухрис йоах, табиӀинех воккха имам ва. Бусалба дингахьа цу муржиизмал бӀеха долаш дийна бидӀат юкъе даьккха дац цунна цӀаккха из йоах. Иштта дийна ИбрахӀим ан-НахаӀис йоах, ер салафех боккхача имамех ва. Цо йоах дийна: فتنة الإرجاء أخوف على هذه الأمة من فتنة الأزارقة. Муржиитский фитнат дий, муржиизм, хаварижий фитнатал кхерамегӀа да хьона йоах укх уммата тӀа. Цар белгалонаш, цу муржиитий белгалонаш ювча метте хьал дӀабаха салафаш оалаш хиннад: المرجئة يهود القبلة. СаӀид ибн Джубайр ва, табиӀинех саг, цо йоах: укх къулбехьа хьалберзаш дий, бусалба наха юкъе чу а болаш, жугтий ба шоана уж муржииташ йоах. فما من عدو إلا ظاهروه. Цу муржииташа дий хьона ца деш хӀама дац хьона йоах хьалха. Бусалба наха тӀа тийшаболх ба-кх хьона цар бер йоах. Бусалба наьха моастагӀа тӀаувтт уж йоах. Хьал бусалба наьха моастагӀа тӀаувтташ царга доах цар йоах. ولا فاسق إلا حالفوه. Цхьа бӀеха саг вий, бусалба волаш, масала, бӀеха саг. Цунца барт а кхийтта, бакъболаш бола бусалба наха духьал бувлаш йоах. ولا ظالم إلا أعانوه. Зуламхо вий, цхьаккха зуламхо вац хьона йоах цу муржииташа цунна гӀо деш мара. ولا داع للخير إلا حاربوه. МоллагӀа цхьа дикача хӀаман нах тӀабехаш цхьа саг витац хьона цар йоах, бакъдолаш дола хӀама саг, нах тӀабехаш вола саг витац цу муржииташа, цунна духьал ца боалаш, цунна духьал дов ца деш йоах. ТӀаккха тӀехьара цхьа белгало хьоахаергья вай, цу муржиитий куцагӀа хиннад из масса йолча заман чухь. Яхья ибн МаӀин яхаш воккха имам ва, хьал салафий заманга хинна, имам Ахьмада заман имам ва из. Цо йоах, Юнус ибн Букайр яхаш цхьа саг хьоахаву цо. Хьадисаш дувцаш саг хиннав цу заманга. ثقة, тешаме саг ва из, йоах цо, إلا أنه مرجئ يتبع السلطان. Паччахьа дезар дувцаш муржиит ва из, йоах. الإرجاء دين الملوك аьле оалаш хиннад хьалха дӀабахача салафаша. Из муржиизм яхаш йола хӀама фу хой шоана аьлча, паччахьий дин да шоана аьле оалаш хиннад. Паччахьий дин. Из фу аьлча, моллагӀа паччахьа дезар дувцаш хуле, даиман Ӏаьдала дезар, хьакимашта дезар дувцаш латташ вола саг вий, вот цун дин да из, йоах, из иржаъ. Из бахьанца Ибн Таймийяс йоах: المرجئة وأمثالهم ممن يسلك مسلك طاعة الأمراء مطلقا, йоах. Из муржииташ, уж моргаш мишта ба хой хьона, йоах цо. МоллагӀа фуннагӀа дича, моллагӀча хьале, وإن لم يكونوا أبرارا, хьалха баьннача хьакимашта, паччахьашта дийна абсолютно йолаш йола подчинение хьаеш бола нах ба уж, йоах, мел уж дика беце, бакълувш уж беце, харцон тӀехьа уж бале а, цӀена уж беце а, моллагӀча хьале царна кӀал латташ бараш ба уж, йоах, иштта оамал я цу муржиитий, йоах. Из бахьанца иштта ши-ши тайп-тайпара белгалонаш царгахьа хиннай. Имам Ахьмадах яхад, Ахьмад ибн Хьанбала заманга болаш болча, ер да хьона тамашийна хӀама. Хаварижаш бий, цар имам Ахьмадах яхад, ер муржиит ва из. Имам Ахьмад ибн Хьанбалах муржиит ва из оалаш хиннад цу заманга болаш бола хаварижаш. Хьал имам Ахьмада йоах: وأما الخوارج, тхьовра ма аьларий вай, имам Ахьмадах муӀтазилиташ, царна тоам беш болчарех хариджит ва из аьннад аьнна. А хариджиташ фу йоах имам Ахьмадах? Муржиит ва из, йоах. Ше хила йиш йий из цхьан муржиит волаш, хариджит волаш, хила йиш йолаш вий из? Иззал кегаденна хӀамаш дувц наха. ХьаӀала. وأما الخوارج, цу хаварижаша фу ду хой хьона, йоах имам Ахьмада: فإنهم يسمون أهل السنة والجماعة مرجئة. Ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъида тӀа болаш болча наха мурджииташ ба уж, аьле, оал йоах хаварижаша. وكذبت الخوارج في قولهم بل هم المرجئة. Харц лийннаб хьона уж хаварижаша, йоах имам Ахьмада шоай дешагахьа, уж шоаш ба хьона мурджииташ, йоах. ХӀана аьлча, يزعمون أنهم, из фу яхилга да хой хьона, уж хаварижаш шоаш гарга ба, йоах цо, мурджиизма. ХӀана аьлча мурджиитий цхьа белгало йоал, йоах цо, хаварижех. أنهم على إيمان وحق دون الناس ومن خالفهم كافر. ХӀана аьлча хаварижаша фу йоах, шоаш бусалба ба, йоах цар. ДӀахо мел вар дийна, шоаш духьал мел ваьннар кафир ва, йоах цар, кераста ва, йоах цар, йоах имам Ахьмада. ТӀаккха уж хаварижаш мурджииташ ба ала тоам болаш да, йоах, хӀана аьлча мурджииташа фу йоах, цар иман эггара лакхера дарже иман да тхо оалаш хиннад имам Ахьмада заманга болаш болча мурджииташа. Цу белгалонга цхьана ба уж, йоах имам Ахьмада. ТӀаккха тхох мишта оал цар, йоах, шо мурджииташ да аьнна. ТӀаккха нах фуннагӀа хьаоал. Мурджиит оал, харижит оал, ваххабит оал, кхыдар оал, кхыдар оал. Бакъда вай цох лоралуш да. Вай Ӏакъидат да, ахьли сунна вал джамаӀа Ӏакъидат да. Вай низ ма кхоачча, вай цу хьалха дӀабаха болаш бола салафаш, цу боккхийча имамаша, имам Ахьмад, Исхьакъ ибн Рахавайх, вай тахан мел хьехабаь болаш бола имамаш, цар Ӏакъидатаца никъ лоацаш а, вай хьехамашка даим цар къамаьлаш хьехадеш а, укх маьждига чухь вай дӀадеш латташ дола даӀват, укх маьждига чухь вай хьехаш латт кӀира шозза Ӏакъидат хьех вай укх чу. ХӀара ден вторнике, четверге Ӏакъидат урокаш хул укх маьждига чухь. Укх чу даггара вай Ӏакъидат дӀахьехаш доахк. Нагахьа санна цу Ӏакъидата юкъе цхьа дош, хаварижашта тоам беш, харижиташа аьнна долаш дола хӀама тоам беш цхьа дош цу хьехамга дале, е мурджииташта тоам беш цхьа дош цу хьехамга дале, хьатӀавена ший саг волча саго хьаала деза хьал, са воша, са дина воша, е хӀама нийсде дезар, бусалба наха пайда хургбар оаха, е нийсдор аьнна, довода дехьаш, Ӏалимнаха къамаьлаш дахьаш хьа а вена, обосновать де деза. Дехьа-сехьа дена хабарг ваха, йоахарий ца дувцаш. ХьагӀаш хул наха юкъе, дийшача наха юкъе хьагӀаш йоаккх. Цхьа дийша саг хилча, вукхунна мегац, масала, хьагӀа тӀа боккхийча имамашта яьй уж хьагӀаш хьалха заман. Укх заманга болчарна хьаьта а ергья. ТӀаккха нах дӀаотташ дийна дукха дийна хӀамаш дувц, фитнат ду нах шоаш ца ховр дувцара. ДӀа а этте цхьан саго даь долаш дола къамаьл бахьан долаш, бӀарчча мехка, бӀарчча уммата зе хиле, фитнат хиле дӀаотт. Цудухьа дийна аз бусалба нахага дергдар цхьа кхайкарал. Кегийча нахага къаьстта, боккхагӀчарга, динца бала болаш бола, суннат ахьлой болаш бола, укх мехка болаш бола нахага дергдар аз. Хьажал, тахан вайна, вайх катоха аьнна, вай эшаде аьнна, бакъдолаш дола дин катоха аьнна, Элчан суннат из дохаде аьнна, из суннат кхайкадар ца дезаш болаш болча наха цхьацца мекарлонаш лелаю. Тахан вайна тӀалатташ дола цхьа хӀама да шоана хайча бакъахьа долаш. Тахан йодаш йола кампани да-кх вай цох, из мишта я хой шоана? БоккхагӀа болаш бола дийша нах я укх мехка сунната боаккхаш бола. БоккхагӀа бола дийша нах яхар фу аьлча да хой шоана? Возраста боккхагӀа бола дийша нах яхар да шоана. ЗӀамагӀа бараш шоайла Ӏобийкъа. Ераш иштта ба, ераш иштта ба аьнна, ераш иштта ба, ераш радикальни ба аьнна, уж дӀа-хьа бийкъа-бийкъа. Царна юкъе юкъ а елла. Иштта дийна цу зӀамагӀча тӀара хьаболабенна, кхоана юха боккхагӀчарна тоха аьнна, вайна яйнай из сценарий, бӀаргаяйнай вайна. ДӀа лоалахьа яьй республикашка. Вот цу сценария хӀама дӀадахийта гӀерт. Кхийтарий шо? Из бахьанца из хӀама чакхдалийта йиш яц вай. Вайна ха деза хьалха. Хьанехк даь дийна, уж зӀамагӀа бараш боккхагӀчарна духьал баьнна баьнна бац. Укх мехка чу мел долаш дола ахьли сунна маьждиг, 21 дале, 23 дале, ткъаьхнел сов маьждиг дий укх мехка чу? Суннат тӀа болаш болча наьха маьждигаш. Уж маьждигаш дерригаш цхьа Ӏаш да. Уж декъаденна дац, ер хьанехк даь маьждиг да, ер манехк даь маьждиг да яхаш. Цу чу дӀаухаш бола нах берригаш кхыча маьждигашка, дехьа-сехьа массанахьа лелаш ба, ший нийсвеннача метте дӀаухаш ба уж нах. ХӀаьта дийна сурт оттаде гӀерт нах уж бекъабенна болаш мо. ТӀехьа вайна бӀаргаяйнай дукха хьайоагӀаш латтача видеош, кегийгӀа бараш, боккхагӀа бараш яхаш разделять беш. ХьайоагӀаш вагӀар малув хац, хьадеш къамаьлаш да, цхьавола саго шийна ца хара а дувц. Хутбат де дӀаэтта волаш вола саг дийна боккхагӀа бола дийша нах, зӀамагӀа бола дийша нах, зӀамагӀа бола дийша нах аьлча, хана зӀамига мел вар ма води чу. Нагахьа санна хьай дов дале, е нагахьа санна тувлавенна вале, Ӏа наӀарга ваха дӀаала деза Ӏа, хьо тувлавенна ва аьнна. Е камера хьайна хьалхашка Ӏооттаяь, цун къамаьл цитировать деш, хьалухо ер йоах, ер иштта аьнна, хьай бух Ӏобилла, хьалхашка Ӏилма Ӏодилла, Ӏилманца обосновать де деза Ӏа. Хьай царг йоалаш дола хӀама минбар тӀа ваьнна дийна ца къесташ. ТӀаккха иштта дийна хила деза бусалба наьха хӀама. ТӀаккха из хӀама моллагӀчо из леладой, харц хӀама да из чӀоагӀа. ТӀаккха тахан бидӀат ахьлой а, дӀа а дийна динца моастагӀал болаш болча наха а, цар хьадеш дов да. Хьанех даьд вайна боккхагӀчар духьал баьннаб зӀамагӀбараш, зӀамагӀбараш. Хьал доацаш дола хӀамаш дувцаш, хала шоашта бакъахьа хеташ дола хӀамаш дувцаш. Вайна хов, укх мехка, дий хьона, суннат хьаотташ мел дукха халонаш хиннай, укх мехка мел дукха, дий хьона, халахетараш хиннад, мел дукха хало лайнай укх мехка чу бовла болча, суннат тӀа болаш бола дийшача наха мел халонаш лайнай хов вайна укх мехка чу. Тхона тахан зӀамагӀа дола тхо дий, хӀанз хьаэтта долаш дола тхо. Тахан тхога кхаьчад, дий хьона, масала, цхьадолча дакъа. Кхы чу баха Ӏохайша баш, вужаш бац. Ну, тахан тхона масал долаш хьалха, тхона пример йолаш, дукха, дий хьона, хӀамаш да цу боккхагӀчар леладаь, уж лаьтта лаьтта, бакъ долаш дола дина тӀа цар лайна йолаш хало. Бомбаш йихкача, маьждига, дий хьона, киллераш ихтача, бомбаш кӀалйихкача, лелха аьнна, дий хьона, взрываш йича, маьждига наӀарга бомбаш Ӏояхкача, взрываш йича, маьженаш яхача, хьо мехкара, хьай мехкара дӀавахагӀал, хьо готвача, мел дукха хало лайча, дий хьона, тхона дукха масал дайнад цу дийшача нахага. ГӀалаташ да. ГӀалаташ дац яхац вай, вай идеализировать беш бац. Цхьаккха дийша саг. МоллагӀа волча дийша саг гӀалат долаш ва, из е дувцаш латташ ва, са дукхагӀа хургда гӀалаташ. Вай из дувца делча. Бакъда вай яхар фуд, цу балхагахьа масал долаш, не только укх мехка бахаш бола дийшача наха, моллагӀа тоабан уж дийша нах бале а, укх Чечено-Ингушете хиннабац цу тайпа дийша нах. Иштта бакъонна тӀа латта латташ, иззал халонаш ла а ловш, иззал, дий хьона, е суннат кхайкадеча наькъа тӀа, иззал, дий хьона, бакъдар дӀа а дувцаш, къаьрца луш, хьал къаьрца луш, бакъдолча дола дина тӀа шоай са а дехка, шоай вахар а дехка, шоай дезал а баьнна, дукха хӀамах а баьнна, тахан шоаш куц беш лаьтта болаш ба уж, уж хабараш дувцачарна, юхе висачарна масал да царгахьа. ХӀана аьлча саг бакъдолча дола дина тӀа мишта латта веза, шийна бакъ хеташ дола хӀаман тӀа мишта дӀаваха веза из. Бакъда вай хӀама мишта хила деза? Вай хӀама бакъдолаш дола хӀаман тӀа вай дале, нагахьа санна, дий хьона, вай бакъдолаш дола хӀаман тӀа латта доаккхе, вай Ӏомаде деза дин, нийса долаш дола Ӏакъидат Ӏомаде деза, вай мала наькъа тӀа дӀадаха деза, вайна ха деза, гӀалаташ хьаметтадоаладе деза, гӀалаташ долаш йола моттиг, ер гӀалат да, ер нийсдар да, ер харцдар да аьнна, бакъдар, харцдар къоагаде деза. Хьалха заман хинна йоацача вызоваш я тахан заман вай мехка, масала. Хьалха заман ши кулг айдари хьиджаби мара дувцаш хийла, дий хьона, десятки лет ха яхай даӀват деш болаш нах. Из тӀа хьатӀаэца ца тугаш укх мехкара нах. ТӀаккха тахан кхыйола вызоваш я, кхыйола цӀераш я наха Ӏотехкаш. ВаллахӀи, дий хьона, хинна доацаш долаш дола хӀамаш да наха арадоахаш. Сунната духьал, суннат тӀа болаш болча наха духьал. ТӀаккха цунга хьежжа, дий хьона, тахан, хьалха заман, дий хьона, ваххабисташ бар уж яха. ХӀанз тахан хариджиташ хилар. Хьалха ваххабисташ яха, тахан хариджиташ хилар. Кхоана кхыбараш хургба. Цудухьа, дий хьона, аз фу йоах, со фу ала гӀерт аьнна аьлча, вай хьаькъале хила деза вай, уйла еш хила деза вай. Суннат тӀа долаш дола укх мехкара маьждигаш дерригаш цхьа Ӏеш да. Деррига маьждигаш цхьа Ӏеш да. Уж декъаденна дац, уж дийша нах цхьа Ӏеш ба, берригаш цхьа Ӏеш ба уж. ТӀаккха царна юкъе цхьацца хӀамаш лег, ца кхеташ хӀамаш лег, гӀалаташ лег. Харц дош оал, шийна ца хара оал. Цхьадар дӀааьлча хьаметаве моттиг хул, цхьадар, дий хьона, ха езаш хул саг дӀакхетаве. Иштта моттигаш я, къаьстта кегийча нахага йоах аз, е питан, е фитнат. Тахан укхаза юкъе даккха гӀерташ долаш дола е фитната поддаваться ма де. Сценарий, валлахӀи, биллахӀи, цаӀ ма йий шоана вайна оттаде гӀерташ йола сценарий. Из бахьанца вай декъадала йиш яц. Вай боча леладе деза суннат, хала эттадий укх мехка хьа? Эттад. Хала этта долаш дола е хӀама АллахӀа хоастам баь, цунна хам баь цу АллахӀа даьча ниӀмата. Вай дӀаотте, АллахӀа вайна кхы чӀоагӀа совдоаккхаргда е ниӀмат. Нагахьа санна вай е ниӀмат шиша эттад санна хеташ, валлахӀи, хало йоацаш ер Ӏоэттад санна хеташ, валлахӀи, дий хьона, иштта хала дезаш санна хеташ вай дале, укх гонахьа мехкашка доацача санна, вайна хетар чӀоагӀа гаьна да, тӀаккха, дий хьона, вайна АллахӀа катеха дӀадаккха кхерам ба е ниӀмат. Лакха волча АллахӀа вайна юкъе бакъдолаш дола дин оттадолда. Лакха волча Дала вайна Элчано хьадена долаш дола Ӏакъидат, цунна тоам беш долаш дола Ӏакъидат, пайхамара асхьабаша кхетадаьча беса, салафаша кхетадаьча беса долаш дола из цӀена Ӏакъидат лакха волча Дала вай мехка дӀаоттадолда. Лакха волча АллахӀа цунна духьал долаш дола хаварижий Ӏакъидат хилда из, жахӀмий Ӏакъидат хилда из, мурджиитий Ӏакъидат хилда из. Лакха волча Дала из Ӏакъидаташ вайна юкъера дӀадоахалда, дӀацӀендаь. Лакха волча Дала вай къам цаӀ долда, лакха волча Дала бусалба нах цаӀ болба, цаӀ Ӏеш болба. Лакха волча АллахӀа бусалба наха зе де ловш, царна мекарло еш вола саг лакха волча АллахӀа цунна камаьхал ма йоаккхалва. Лакха волча АллахӀа бусалба наха кӀийле ма багӀаш, бусалба наха зе де гӀерташ, царна катоха гӀерташ, царна фитнат деш болаш бола нах лакха волча АллахӀа цар фитнат чакх ма доаллалда. Лакха волча АллахӀа ший Къуръана, ший китаба гӀо долда, ший элчан сунната гӀо долда, цӀена болаш бола, ший цаӀ веш, ший элчан сунната тӀа болаш болча ший лаьшта лакха волча АллахӀа гӀо долда. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.